hơdră tơlơi kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Blung hlâo ta pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ñu jing Ơi Adai pô prŏng prin biă mă, pô Yang kơ abih bang yang, pơtao kơ abih bang pơtao, lăp biă mă ƀing ta kơkuh pơpŭ kơ Ñu. Kơkuh mơ̆n ding kơna Ơi Adai, khua pô pơtô Ama Kli An, ƀơi mơguah anai hăng sang anŏ ñu, ăt pơgop bĭt hăng ƀing ta. Ñu yơh jing pô pha brơi boh pơhiăp kơ ƀing ta ƀơi mơguah anai. Kơkuh mơ̆n nai pô pơtô ăt pơgop ƀing ta hlăk tơguan kơ bruă amăng jao bruă gơñu amăng rĭm boh anih gơñu dŏ, guah anai ăt pơgop hăng ƀing ta mơ̆n. Kơkuh mơ̆n abih bang ƀing tha sang yang ƀơi anih jơnum ƀing ta, laih tha sang yang klâo boh plơi ƀing ta. Tơlơi pơgop ƀing ta rĭm guah rơjuh. Nanao yơh ƀing ta bơni hơơč kơ Ơi Adai hmâo pha brơi kơ hiam drơi jăn. Kơkuh mơ̆n abih bang ƀing pĕ gông brŏ, laih ƀing pơčrang rup. Kơkuh kơ abih bang ƀing đaŏ ta, ƀing jing ơi, jing yă, jing amĭ ama, laih ană amôn. Nanao tơlơi khăp Ơi Adai pha brơi kơ ƀing ta tơlơi hiam drơi jăn, hmâo tơlơi suaih pral, dưi rai dŏ ƀơi plă tơkai hiam klă, kiăng pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀing ta mơguah anai. Djơ̆ kơ guah anai mơ̆n, hrơi anai mơ̆n, mơ̆ng sang Adai klôm ñu ngă pơklă brơi kơ ƀing ta. Djơ̆ kơ hrơi hơdơr kơ amĭ ama. Ta ƀuh glaĭ amĭ ama yơh jing pô ƀă ƀem čem rong amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Anŭn ta bơni Ơi Adai biă mă. Tơdah ta ƀu thâo krăn Ơi Adai, ƀu đaŏ Ơi Adai, ta ƀu thâo ôh hrơi anai hiư̆m hrơi ñu jing. Anŭn yơh ta thâo čơdơ̆ng mơ̆ng Ơi Adai iâu ƀing ta, ruah ƀing ta, pơjing ƀing ta, anŭn yơh ta bơni kơ Ơi Adai. Pŏk hơdră jơlan mơ̆ng tơlơi đaŏ, tơl ta thâo ƀuh kơ bruă ƀing ta thâo hơdơr bơni kơ Yang ƀing ta đaŏ. Anŭn ƀơi mơguah anai ƀing ta čơdơ̆ng mŭt nao hơdră tơlơi kơkuh pơpŭ. Ƀing ta lăk hrŏm hơbĭt amăng hră Adoh mrô 14. Ta adoh lan 1, lan 2, ta pơdơi bruă. ăt dŏ dơ̆ng, ta pơklă tơlơi đaŏ ƀing ta, ta lăk hrŏm hơbĭt tơlơi phung ƀing gru đaŏ. Mông anai ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai. Laih anŭn Ñu tha Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo pơkal. Ñu djai laih anŭn arăng hơdơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hơnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Čang Ơi Adai dŏ hơbĭt ƀing ta ƀơi mông jơnum, rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai mă klĭ an đĭ gah anăp iâu laĭ pŏk mông. Rơkâo kơ phung sang Ơi Adai pơgop hơbĭt kơ amăng tơlơi iâu laĭ. Pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih, Ơi Adai, Ama gơmơi dŏ amăng adai adih. Gơmơi bŏ hăng tơlơi mơak mơai biă mă yơh. Klih yua gơmơi hmâo sa čô Ama bŏ hăng tơlơi khăp. Rĭm hrơi Ih pơđar, Ih pơtô, Ih jak gơmơi, tăt gơmơi. Tơlơi hơdip rĭm hrơi, gah yŭ tơlơi dưi mơyang Ih. Ih djru gơmơi Ama, lu mơta tơlơi. Lăp biă mă yơh gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih Ama. Mông anai, kâo hăng abih bang ană bă Ih nao mơnăp Ih, kiăng kơkuh pơpŭ bơni hơơč anăn Ih. Gơmơi yua amăng tơlơi adoh bơni, tơlơi iâu laĭ, rơkâo kwưh Ih abih bang bruă mơguah anai Ama. Kiăng biă mă yơh Ama ah, hăng tơlơi sĭt nao mơnăp Ih. Rơkâo tăt gai wai lăng abih bang rĭm čô gơmơi. Čơdơ̆ng mơ̆ng pô tăt hơdră, Ih dŏ hrŏm abih bang rĭm čô gơmơi, hăng pô tăt hơdră kaĭ rơkơi mơ̆n. Čang dôm ñu hmâo tơp dă laih, Ih dŏ hrŏm hơbĭt abih bang. Kiăng kơ hơdră gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ mơguah anai Ama, hmâo ba glaĭ tơlơi pơđĭ ai, tơlơi tŭ yua kơ gơmơi pô amăng sang yang Ih, amăng ană bă Ih. Rơkâo Ih mơ̆n, djru rĭm tơpul hmâo prăk met tơlơi adoh bơni hơơč Ih. Kiăng kơ ñu Ama nao pơ anăp Ih, pơyơr đĭ tơlơi ư ang, tơlơi adoh bơni hơjăn Ih Ama. Dah amăng rĭm čô gơmơi nao pơ anăp Ih ră anai, kiăng kơ ang gơmơi pô. Rơkâo Ih mơ̆n, ƀuah pơkra gơmơi, kiăng gơmơi thâo hmâo tơlơi kơñăm nao pơ anăp Ih. Kiăng pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ih Ama. Rơkâo mă bruă pran jua rĭm čô gơmơi dơ̆ng, hlak gơmơi mŭt jơnum kơkuh pơpŭ Ih. Kiăng gơmơi pran jua gơmơi, tơlơi mĭn gơmơi, drơi jăn gơmơi tuh yuh nao mơnăp Ih, pơđing nao pơ Ih, anăm nao mĭn gah rơngiao glaĭ ôh Ama. Luăt yang sat mơneč ñu, gơmơi nao mơnăp Ih, tơlơi mĭn gơmơi ƀu tuh yuh mơ̆ng Ih ôh. Lu mĭn gah rơngiao. Ăt kĕ mơ̆n amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, đa rơgah gĕnh, meh pĭt, đa mơnuih lăng ƀu yom, tơdah hmâo tơlơi anŭn Ama. Rơkâo ăt kĕ mơ̆n, kiăng nao ƀơi rĭm čô gơmơi, Ih ƀuah pơkra, kiăng gơmơi nao pơ anăp Ih yơh Ama, hăng pran jua pơdưh, kiăng ngă hing ang anăn Ih. Mông anai abih bang gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ Ih Ama. Bơni kơ hơdơr glaĭ tơlơi amĭ ama. Rơkâo mơ̆n mă bruă rĭm čô gơmơi jing ană bă, gơmơi hmâo amĭ ama, čang mơ̆n ƀing tơngia hmư̆ asăp Ih tă tăn. Ăt rĭm čô gơmơi Ama, kiăng gơmơi rơmang biă mă yơh, ngă tui boh hiăp Ih. Rơkâo atăt gai gơmơi čơdơ̆ng gơmơi mŭt truh abih jưh mông gơmơi hăng tơlơi hơđơ̆ng tơlơi rơnŭk rơnua. Pơyơr jao abih kơ Ih, gơmơi iâu laĭ amăng anăn Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo phung sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Ta lăk dơ̆ng amăng tơlơi adoh mrô 187. Ta lăk hrŏm hơbĭt amăng tơlơi adoh mrô 187. Ta adoh abih jơlan huai pơdơi bruă ôh. ƀing ta tŏ tui hơdră ƀing ta, ta lăk hrŏm hơbĭt amăng tơlơi adoh, ta đŏk pơplih nao rai mrô 13. Ta đŏk pơplih nao rai mrô 13. Akŏ tơlơi ƀing ta đŏk pơplih anai, pơpŭ kơ Khua Yang. Kâo sa jơlan, ƀing ta sa jơlan. Bơni hơơč kơ Khua Yang, bơni kơ Khua Yang mơ̆ng adai glông, bơni kơ Ñu amăng anih hăng glông. Ơ yang hrơi hăng blan, bơni kơ Ñu, ơ abih khul tŭ rơđah, bơni kơ Ñu. Brơi abih bang bơni hơơč kơ anăn Khua Yang, yua kơ Khua Yang pơhiăp abih bang gơñu jing pơtăm. Bơni kơ Khua Yang mơ̆ng adai glông, ơ khul hlô klin ia rơsĭ hăng khul ia rơsĭ glăm. Ơ khul čư̆ hăng bul čư̆, khul boh kyâo hăng kyâo asar. Ơ ƀing pơtao amăng lŏn ala hăng ană mơnuih mơnam, ơ phung khua mua hăng ƀing phat kơđi lŏn ala anai ƀơi hơi. Brơi gơñu bơni hơơč kơ anăn Khua Yang bĕ, yua kơ hơjăn anăn Ñu yơh khŏm hmâo tơlơi pơpŭ pơyom, tơlơi ư ang Ñu jing glông hloh kơ lŏn laih anŭn adai. Anŭn yơh tơlơi pơpŭ bơni kơ Khua Yang amăng hră Tơlơi Adoh Đăp mrô 148 ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Ƀơi mông anai ƀing ta pioh glaĭ mông pơyơr đĭ tơlơi adoh kơ ƀing čơđai anet čơđai prŏng hrŏm hơbĭt. Tui mrô ñu 120. Rơkâo kơ pul čơđai anet čơđai prŏng pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ơi Adai ƀơi mông anai. Giŏng kơ tơlơi adoh, ƀing ta hmâo bruă hơget, ta tŏ tui kơ tơlơi iâu laĭ pơala ƀơi mơguah anai. Ta bơni kơ Ơi Adai biă mă, tơdah ta ƀuh glaĭ tơlơi adoh kơ ƀing čơđai, ñu mơak, Ơi Adai pha brơi kơ ñu hmâo amĭ, hmâo ama, ñu hơdơr bơni kơ Ơi Adai. Ƀơi mông anai, guah anai ƀing ta tŏ tui kơ tơlơi iâu laĭ pơala. Ta guah anai ƀing ta hơ̆k mơak mơ̆n, sa čô amăng sang Ơi Adai plei Breng sa ta wơ̆t glaĭ jơnum hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta ƀơi guah anai. Anŭn yơh ta ƀuh mơ̆n tĭ wơ̆t glaĭ jơnum hăng ƀing ta guah anai. Kâo ih gŭ dơ̆ng, kiăng ƀing gru ƀuh ih, mă tơngan hrŏm hơbĭt ih. Mơ̆n tĭ. Lăng glaĭ pơ rŏng dih. Ta bơni kơ Ơi Adai biă mă, Ơi Adai brơi tơlơi yun hiam, rơkâo ih dŏ be̱r. Pha brơi kơ ñu thâo hơdơr glaĭ kơ Ơi Adai, anŭn yơh ta mơak ƀơi mơguah anai. Mông anai ƀing ta nao kơ tơlơi iâu laĭ pơala. Amăng tơngan kâo sa pŏk hră, čang ƀing ta iâu laĭ djru kơ bruă amăng tơlơi hơdip ta ƀing ta ƀơi rŏng lŏn tơnah anai. Ƀu djai jor ôh, ta găn tơlơi ruă anai ruă adih. Amăng anai, čang ƀing ta iâu laĭ brơi kơ Ama Činh dŏ đih sang gang thành phố, anŭn yơh amăng tơlơi ruă lê, yua kơ ñan djŭ, anŭn yơh čang ƀing ta iâu laĭ djru kơ Ama Činh. Iâu laĭ kơ bruă amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Ta ƀuh kơ hrơi anai ta iâu laĭ kơ sang Ơi Adai ƀing ta, mơ̆ng sang Ơi Adai klôm. Laih tơlơi akŏ mơjing, tơlơi dăp dưm brơi kơ bruă amăng rĭm boh pul pơala tỉnh Gia Lai kơ ƀing ta. Laih pul iâu laĭ amăng Jrai ƀai ƀing ta, amăng Yuan kơ kaĭ mơ̆n. Ta iâu laĭ kơ bruă amăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, hmâo laih khua pô pơtô. Dua čô pô djru hrŏm hơbĭt, laih djru mơ̆n ƀing pô pơtô hlăk dŏ tơguan nhiệm sở kơ ñu, arăng dăp dưm kơ ñu ƀơi anih pă. Anŭn čang amăng Ơi Adai dưi dăp dưm mơ̆ng sang Ơi Adai klôm laih pul pơala. Pha brơi kơ ñu rĭm boh anih kơ ñu nao. Anŭn yơh čang ƀing ta iâu laĭ brơi kơ bruă anŭn kar kaĭ mơ̆n. Iâu laĭ brơi mơ̆n kơ sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta thâo ta ƀuh laih. Năng anih ta đuaĭ hyu rĭm boh amăng huyện Ia Grai ƀing ta hmâo pơpha dăp dưm brơi. Anŭn tơlơi iâu laĭ brơi kơ bruă amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Anŭn yơh tơdah ƀu hmâo tơlơi hơget ôh ƀơi mông anai. Tơdah ta hmâo tơlơi čĕč mĕč thâo ƀu hmâo čih ôh hră mơar. Ta pioh glaĭ mơnit mông ƀiă hlâo ƀing ta nao kơ tơlơi iâu laĭ. Ta bơni kơ Ơi Adai prŏng prin biă mă, tơdah ƀu hmâo ôh, ta pơgop hrŏm hơbĭt, rơkâo tha sang yang, ơi Đưn, đĭ rai pơ anai, iâu laĭ. Ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt hăng kâo amăng tơlơi iâu laĭ mơguah anai. Ơ Ơi Adai, Ama gơmơi pô dŏ amăng adai adih. Ih jing Ơi Adai mơyang hloh kơ abih bang mơyang, pơtao hloh abih bang pơtao, tơlơi dưi hloh abih bang tơlơi dưi amăng adai lŏn tơnah. Amăng anŭn Ih hmâo hrih mơjing rai abih bang mơnơ̆ng mơnuă, amăng adai hmâo čim, hmâo boh pơtŭ, yang hrơi yang blan. Ƀơi lŏn ala anai hmâo ia, hmâo kyâo, hmâo čim brĭm. Samơ̆ abih bang mơnơ̆ng anŭn Ih mơjing rai ñu rŏ hiam biă mă. Samơ̆ Ih ƀu ƀuh ôh anŭn ană mơnuih gơmơi hmâo man rai hăng tơngan Ih pô. Ih kiăng ană mơnuih gơmơi kơkuh pơpŭ, laih bơni hơơč kơ Ih ơ Khua Yang. Ơ Ama gơmơi, ƀơ̆ng tơlơi hơ̆k mơak biă mă tơdang Ih pô iâu ruah mă gơmơi jing ană plei pla Ih, krông djuai Ih. Pô dưi tơbiă gơmơi mơ̆ng tơlơi kơnăm mơmŏt tĭt, tơlơi ngă hlŭn kơ yang sat ơ Khua Yang ah. Mông anai abih bang ƀing đaŏ Ih, rĭm boh anih, rĭm boh plơi, đa dŏ ƀơi čŏp čư̆, đa dŏ ƀơi anih kơčep ĕp, đôm ƀing hmâo anăn hiam klă Ih. Ñu ƀu rơbit ôh, gơñu kơkuh pơpŭ laih bơni kơ Ih ơ Khua Yang ah. Amăng anŭn hmâo sang Ơi Adai plei Breng gơmơi pioh amăng tơlơi pơjơnum guah anai, jing guah hrơi hiam klă. Ơ Khua Yang ah, blung hlâo hloh ñu kâo kiăng hiăp pơala, iâu laĭ brơi kơ sang Ơi Adai Ih amăng plei Breng gơmơi. Rơkâo Ih blung hlâo hloh Ih pap brơi tơlơi wăt tŭ kâo, tơlơi ƀu hiam kâo, amăng tơlơi pơmĭn sa hrơi kơm, ƀu djai jor ôh tơlơi kâo pơmĭn ñu ƀu klă hiam anăp Ih. Amăng sa hrơi kơm ƀu djai ôh tơlơi kâo pơhiăp tơbiă tơlơi phĭ, tơlơi ƀu hiam klă anăp Ih, rơkâo Ih pap brơi Ama. Amăng tơlơi pơmĭn gơmơi, amăng mơta gơmơi, amăng pran jua gơmơi, lŏm ngă bơrngot kơ Ih, ơ Khua Yang, rơkâo Ih pap brơi bĕ Ama. Mông anai gơmơi nao anăp Ih Khua Yang ơi, lu hloh ñu, Ih djru mơ̆n kơ sang Ơi Adai Ih amăng plei Breng. Ding kơna Ih, ơi Mơsen, yă Mơsen pơ anai. Wơ̆t tah thŭn tha rơma lah, rơkâo Ih pha pran tang thơi gơñu kiăng ñu ngă bruă Ih, ơ Khua Yang ah. Lu boh anih, amăng sang Ơi Adai ƀơi adai gơmơi hmâo 11 boh plei. Thêm dơ̆ng anih gah sang Ơi Adai than, pĕh kơ 40 boh sang Ơi Adai anet. Ama ah, tui hơsar gơmơi ƀu anăm ôh. Gơmơi ƀu dưi ngă sa mơta hơget ôh. Samơ̆ Ih jing Ơi Adai hmâo hơdră hiam brơi kơ ding kơna Ih. Anŭn hmâo kơ ding kơna djru bruă, kơ ding kơna ñu hmâo ding kơna Ih Ama Klian. Laih mă ding kơna Ih Ama Daniel. Djru hmit kơ bruă amăng sang Ơi Adai B6 hăng B11 dih. Ơ Khua Yang ah, rơkâo Ih pô čông tăt jơlan ƀat gơñu nao. Ơ Khua Yang, Ih djru mơ̆n ding kơna Ih pô pơtô pơyơr, ơi Bơk, ơi Tuñ, ơi Lêna, djru hmit kơ bruă amăng huyện Ia Grai gơmơi. Rơkâo Ih mơ̆n pha jơlan ƀat gơñu nao hmâo lu hơdră yang sat ƀu rơnŭk rơnua tơdah gơmơi ngă bruă Ih. Ñu hmâo lu hơdră jơlan anŭn tơlơi pơmĭn. Laih hmâo lu hơdră jơlan mơ̆n ñu ƀĕč thâo poh kap ñu gah anăp ƀing ană adơi ding kơna rơbat nao. Rơkâo Ih mơ̆n paih brơi, pih brơi, pơgaih brơi jơlan gơñu rơbat kiăng nao tơlơi rơnŭk rơnua. Djru mơ̆n hmâo pih kơ pluh dôm čô ƀing nai phrăm dŏp, mă ƀing pơtô anŭn, Ih pha brơi gơñu jơlan ƀat gơñu nao mơ̆n lu anih ding kơna hmâo pha pơlah. Kruh anih B2, B3, B4, laih B7, B6, hmâo laih ƀing djru, Ama Ih dŏ hơbĭt ƀing gơñu mơ̆n. Ơ Khua Yang ah, ră anai kâo ƀu bĭt ôh anŭn ƀing mă bruă amăng srai prŏng plei Breng gơmơi hmâo 12 čô ƀing thâo sing yang. Ơ Ama, Ih djru kơ gơmơi pô jing ƀing mơnuih kơƀah. Ƀu tơbiă amăng sang hrăm ôh, ƀu tơbiă amăng sang arăng pơtŏp ôh. Samơ̆ Ih jing Ơi Adai hmâo yua laih ayŏng adơi gơmơi kiăng ngă bruă Ih. Anŭn Ih djru mơ̆n ƀing nai čơđai, ƀing nai hlăk krah, ƀing nai hlăk ai. Ơ Khua Yang ah, Ih dŏ hơbĭt tha pơtuh bơni hiam brơi kơ abih bang bruă gơmơi ngă anai. Kiăng anăn Ih hmâo tơlơi hing ang, ơ Khua Yang ah. Ih djru mơ̆n hrơi anai jing hrơi pơjơnum kơ tơlơi pơpŭ amĭ ama. Ih pha brơi tơlơi kơhnâo rơgơi kơ ƀing nai čơđai kơčĕ rai kơ bruă kiăng kơ thâo hơdơr pơhrăp pơtŏp pơhrăm brơi kơ ƀing čơđai kiăng thâo pơpŭ, thâo pơyom amĭ ama, pô ƀă ƀem pô čem rong. Ơ Khua Yang ah, lu wơ̆t ană bă ƀu hmâo hlơi pơtŏp pơhrăm ôh. Sa rơdêh ñu jing sa čô mơnuih ƀu thâo huĭ pơpŭ amĭ ama ah. Găn mơ̆ng ƀing nai čơđai mơ̆n hmâo tơlơi rơgơi pơtŏp pơhrăm pơčô čĕ gơmơi, ană bă gơmơi kiăng rơbat tui jơlan Ih, ơ Khua Yang ah. Mông anai dơ̆ng Khua Yang ơi, Ih dŏ djru mơ̆n kơ ding kơna Ih sang Ơi Adai tơbiă, sang Ơi Adai wai lu anih. Ră anai ding kơna Ama Rơbli gah Sa Thầy, ding kơna Ama Thầy gah Plei Čan, ding kơna Ama Nhung gah Čreo dih, ding kơna Ơi Nglañ dŏ plei Sông Dôr, ding kơna Ama Yui dŏ plei O, ding kơna Wanh Lil dŏ plei Nang, Ama Hyun dŏ plei gah huyện Dư Prông dih, laih Ama Trang, ding kơna Ih ană Mon Blin, laih Mon Hiu, laih ding kơna Ih Ama Lina, Ama Luyên, Ama Liêm, Ama Hruen. Ơ Khua Yang, Ih dŏ hơbĭt abih bang ƀing jơlan ƀat gơñu nao, jơlan ƀat taih, đa anih tơnap, đa anih kơƀah. Ơ Khua Yang, gơmơi ƀu thâo hiư̆m ngă ah. Kơnang Ih pô mơ̆n pha brơi gơñu hmâo tơlơi pơmĭn, yua kơ bruă Ih hmâo jao laih gơñu. Ơ Ama hơi, mông anai Ih dŏ djru mơ̆n ƀing ană bă gơmơi hlăk hrăm pơ viện dih, Ih pha brơi gơñu mơ̆n hiam drơi jăn dưi ngă bruă. Tŏ tui anŭn thŭn yua kơ ƀing tha rơma dơ̆ng tơbiă đĕ laih, dơ̆ng abih laih. Samơ̆ Ih djru mơ̆n gơñu dưi pơgiŏng hĭ sa bruă tŏ tui hrăm mă dôm thŭn mơnăp anai Khua Yang ơi. Ră anai dơ̆ng ơ Khua Yang, Ih djru mơ̆n ding kơna Ih amăng sang Ơi Adai klôm prŏng ñu git gai bruă amăng hơbôh tỉnh ƀôdah hơbôh čar. Ih pô pha brơi gơñu tơlơi hiam drơi jăn, tơlơi pơmĭn kơhnâo kơkĕ mơ̆n. Ih djru mơ̆n ding kơna Ih amăng sang Ơi Adai gah Kuai Lai gơmơi, Ama Ngŏk, laih Ama Đa, Ama Yui, Ama Phuni, laih dơ̆ng ơi Blŭm, Ih dŏ hơbĭt ƀing gơñu mơ̆n, laih dơ̆ng ƀing pul iâu laĭ ană Jrai ƀai gơmơi, ding kơna Ơi Msen, Ama Sem, Sư Hùng, laih lu ayŏng adơi pơkŏn kơkĕ mơ̆n Khua Yang ơi. Mông anai ƀu bĭt ôh, hơdơr kơ ƀing kơnuk kơna wai lăng lŏn čar gơmơi dơ̆ng pŭng trung ương dih, grup tỉnh, huyện, xã gơmơi. Ih hmâo tăp tưm laih bruă gơñu ngă. Ơ Ama, đa hmâo mơ̆n dŏ anih gleh tơnap, dŏ ngă pĭ pĭt kơ ƀing đaŏ Ih, samơ̆ Ih pô jing Ơi Adai nanao pô ƀu ur reh ôh, ƀing ană čô Ih pơ anŭn, Ih pô ƀing dưi mă bruă pran jua ƀing kơnuk kơna gơmơi, kiăng ñu thâo kơkuh pơpŭ hơjăn Ih, jing Ơi Adai dưi pơklaih mơngăt mơnuih gơmơi Khua Yang ah. Mông anai mơ̆n dôm asăp kâo iâu laĭ kơ Ih hmâo mơ̆n ñu ka ƀu djŏp tôm ôh, rơkâo Ih hơdơr brơi. Biă mă ñu kơ hmâo sa pŏk hră čih mơit đĭ, kiăng hơdơr kơ ñu hlăk dŏ ƀơi anih tơnap, dŏ sang gang, kar hmâo jing Ih pô dŏ hơbĭt ñu mơ̆n dŏ sang gang thành phố. Ama lu ayŏng adơi gơmơi đa ruă pơ sang, đa dŏ Sài Gòn adih, đa dŏ Đà Nẵng, đa dŏ bệnh viện Hùng Vương, đa dŏ bệnh viện 211, lu anih gơmơi ƀu thâo ƀuh ôh, Ih jing Ơi Adai pô pap brơi hăng nao čuă ngui gơñu kơt kĕ mơ̆n guah anai Ama ah. Dôm asăp kâo hiăp ƀit, đĭ kơ Ih rơkâo Ih mơ̆n dưi laĭ glaĭ. Ƀu djŏp ƀu tum ôh, Ih pô jing Ơi Adai pô pơtŭm kơt kĕ mơ̆n mông anai Ama. Gơmơi pơkŏh hrŏm hơbĭt, gơmơi iâu laĭ bơni anăn yom Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai ta pioh glaĭ tơlơi adoh kơ ƀing hlăk ai hlăk krah, pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ơi Adai ƀơi mơguah anai. Rơkâo kơ tơpul hlăk ai hlăk krah. Tui tơlơi adoh ñu mrô 379, Ơi Adai hmâo nanao. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai prŏng prin biă mă. Ta ƀuh laih tơpul pơyơr đĭ tơlơi adoh. Bơni kơ amĭ ama ba rai gơñu ƀơi sang Ơi Adai, thâo krăn pô ƀing ta đaŏ anŭn jing Ơi Adai. Pô črâo brơi kơ amĭ ama thâo krăn tơlơi hiam. Anŭn yơh ƀing ta hơ̆k mơak ƀơi mơguah anai. Mông anai ƀing ta kơkuh pơpŭ hăng dram gơnam ƀing ta dơ̆ng. Ta lăk hrŏm hơbĭt amăng tơlơi adoh mrô 132. Rơkâo kơ pă čô mă gơnam. Ta lăk hrŏm hơbĭt amăng hră adoh mrô 132. Kâo pơyơr kâo pô kơ Ih. Ta pơgop wĭt pơyơr đĭ gơnam kơ Ơi Adai, rơkâo kơ Ama Khanh đĭ kơ anăp iâu laĭ pơyơr gơnam. Nao pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih Ama. Tơlơi khăp Ih, tơlơi pap prŏng prin Ih, hmâo dŏ hrŏm hơbĭt wai lăng gơmơi amăng sa hrơi kơm anai, tơlơi rơnŭk rơnua, amăng tơlơi gơmơi wih wăng mă bruă phara phara. Ama hơi, mơguah anai abih bang ƀing ană bă Ih ƀu dŏ pơ sang ôh. Rĭm čô gơmơi nao pơ anăp Ih, pơyơr đĭ pran jua tơlơi hơdip gơmơi, ƀơ̆ng jơlah pơhiăp gơmơi, laih anŭn adoh bơni hơơč Ih, ơ Khua Yang giŏng laih. Tŏ tui dơ̆ng ơ Khua Yang amăng anŭn abih bang ƀing ană bă Ih, ơ Khua Yang Ih hmâo dŏ hrŏm hơbĭt gơñu, laih anŭn djru gơñu, ơ Khua Yang dưi wih wăng mă bruă amăng sa hrơi kơm anai. Phara phara amăng tơlơi mă bruă gơmơi, đa jĕk bruă ngă hmua, đa pla rơ̆k sơ̆k, laih dơ̆ng kơdrô čan ñan ñŭ, laih dơ̆ng đa ngă tơi kai anai pơtô, đa ngă công nhân cao su. Ơ Khua Yang, abih bang bruă anŭn gơñu thâo Ih pô pha brơi gơñu, laih anŭn pran jua suaih pral, laih dơ̆ng tơlơi pơmĭn, laih anŭn dram gơnam, ơ Khua Yang. gơñu dưi hmâo mơ̆ng Ih pô, ơ Khua Yang. Guah anai gơñu ba rai kơnăm ƀơi sang yang hiam klă Ih, ơ Khua Yang, kiăng kơ pơyơr đĭ, bơni hơơč Ih, ơ Khua Yang. Ơ Ama ơi, amăng anŭn hmâo mơ̆n đơđa pơyơr sa črăn amăng pluh. Đơđa pơyơr tui hăng pran jua gơñu hmâo pap met laih. Ơ Khua Yang, đơđa hmâo mơ̆n jing kơ pơyơr braih pơdai. Ơ Khua Yang, mơguah anai, rơkâo kơ Ih pô mơak tơlơi anŭn tŭ mă. Rơkâo kơ Ih pô mơ̆n či tuh tơlơi mơyun hiam Ih kơ abih bang đơ kơ ƀing ană bă Ih hmâo pơyơr laih, braih pơdai, Ih pô pha brơi tơlơi mơyun hiam Ih, tơ̆ng krah glai jah nah jĕ gơñu, ơ Khua Yang, kiăng kơ dưi pơboh hruh hiam dơ̆ng gah anăp anai. Laih dơ̆ng đơđa pơgrô, lŏ rơ̆k sơ̆k Ih pô pha brơi pran jua lĕ tơngan gơñu dưi hmâo pran jua suaih pral. Laih dơ̆ng glai jah nah jĕ gơñu dưi pla, dưi čăt, dưi pơboh hruh hiam kar kaĭ mơ̆n. Laih dơ̆ng Ih pô tuh tơlơi mơyun hiam mơ̆n tơ̆ng krah kơ ƀing rong bui nŭ, kiăng kơ Ih pô pha brơi tơlơi mơyun hiam Ih, kiăng kơ dưi čeh lar čar anai, kiăng kơ hloh lar, kiăng kơ dưi đĭ kơyar amăng tơlơi hơdip asar gơmơi kar kaĭ. Laih dơ̆ng Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt djru pha brơi mơ̆n jing kơ tơlơi mơyun hiam Ih kơ abih bang ƀing ngă thầy cai nai pơtô pha brơi tơlơi mơyun hiam amăng tơlơi rơgơi kơhnâo, amăng tơlơi pơmĭn, ơ Khua Yang, amăng tơlơi pơtô kơ ƀing čơđai. Laih dơ̆ng Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt djru kơ abih bang ƀing ngă công nhân cao su, laih dơ̆ng pha brơi pran jua eng kơtang kơ ñu, kiăng kơ dưi wih wăng mă bruă, kiăng kơ dưi hmâo lu hloh dơ̆ng, ơ Ama. Mơ̆ng anai Ama ơi, kâo jao đĭ abih bang kơ ƀing ană bă Ih hmâo pơyơr laih, đơ kơ ƀing ană ayŏng adơi gơmơi hmâo mă laih gơnam pă čô anai. Ơ Khua Yang, rơkâo kơ Ih pô yua gơnam anai, kiăng kơ pơblah tơlơi phrâo hiam Ih, kiăng kơ pơđĭ ai amăng tơlơi đaŏ gơmơi, laih dơ̆ng kiăng kơ pơdơ̆ng pơjing amăng bruă sang Ơi Adai Ih kar kaĭ mơ̆n, kiăng kơ rĭm hrơi, kiăng kơ đĭ tui prŏng tui, ngă pơư ang anăn Ih Ama. Mơ̆ng anai kâo jao gơnam anai ƀơi tơngan hiam klă Ih, kâo bơni hơơč Ih, kâo iâu laĭ Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai ƀing ta dŏ sa tơlơi adoh, hlâo ta hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Ta pioh glaĭ tơlơi adoh kơ ƀing tha hrăl kơ sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, yơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ơi Adai ƀơi guah anai. Rơkâo kơ pul adoh. bơni kơ Ơi Adai, pul tha ral sang Ơi Adai plei Breng ta pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ơi Adai ƀơi guah anai. Mông anai ƀing ta dơ̆ng hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, boh hiăp Ơi Adai, arăng ƀuh hmâo lu mơta biă mă, năng rĭm čô ƀing ta prăp pre, hră mơar kơ čih ƀing ta. Ƀơi mông anai hăng tơlơi pŭ, kâo sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai, Ama Kli An đĭ kơ anăp. Kơkuh kơ abih bang. Rơkâo ƀing ta lăng nao pơ anăp anai, ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt amăng hră Mathiơ črăn 15, jơlan 3 truh jơlan 9. Ƀing ta čơdơ̆ng nao đŏk. Yêsu laĭ glaĭ: Bơ ƀing gih, yua hơget ƀing gih ngă gao tơlơi Ơi Adai pơtă, laih anŭn ngă tui tơlơi phiăn ƀing gih pô lĕ? Yua Ơi Adai hmâo pơtă: Pơpŭ bĕ kơ amĭ ama ih, laih anŭn hlơi pô pơhiăp sat kơ ama ƀôdah amĭ, sĭt biă mă ñu khŏm tŭ tơlơi djai. Samơ̆ ƀing gih laĭ: Tơdah sa čô laĭ kơ ama ƀôdah kơ amĭ ñu tui anai: Mơnơ̆ng hơget kâo dưi djru kơ ƀing gih, kâo hmâo pơyơr laih kơ Ơi Adai. Mơnuih anŭn huai djru kơ amĭ ama ñu dơ̆ng tah. Tui anŭn, yua kơ tơlơi phiăn ƀing gih pô, ƀing gih lui hĭ boh hiăp Ơi Adai. Ơ ƀing plŏm ƀlŏr, djơ̆ yơh Êsai hmâo laĭ lui hlâo kơ ƀing gih tơ ñu pơhiăp: Ƀing anai pơpŭ kơ Kâo hăng amăng bah gơñu đôč, samơ̆ pran jua gơñu ataih mơ̆ng Kâo biă mă. Tơlơi gơñu kơkuh pơpŭ kơ Kâo jing đôč đač, yua kơ gơñu pơtô tơlơi phiăn mơnuih pơčeh mă, ngă brơi arăng pơmĭn dah anŭn jing tơlơi Kâo pơtô. Rơkâo ƀing ta đŏk glaĭ jơlan phŭn ƀing ta amăng jơlan pă sa wơ̆t dơ̆ng. Yua Ơi Adai hmâo pơtă: Pơpŭ bĕ kơ amĭ ama ih, laih anŭn hlơi pô pơhiăp sat kơ ama ƀôdah amĭ, sĭt biă mă ñu khŏm tŭ tơlơi djai. Rơkâo sang Ơi Adai pơkŏp bĭt kâo amăng tơlơi iâu laĭ. Ơ Ơi Adai ah, mông anai gơmơi nao pơ anăp Ih, kiăng biă mă yơh tơlơi boh hiăp gơmơi hmâo đŏk găn anai, kiăng tă tăn kơ ƀing ană bă blung hlâo pô kâo. Ƀuh tơlơi pơtă Ih, tơlơi sĭt Ih, kiăng pơ anăp anai Ama ngă nanao tui boh hiăp Ih. Mông anai rơkâo Ih Ama, yua ba jơlah kâo pơtô djơ̆ tui tơlơi Ih kiăng. Kâo kơnang mông anai Ama. Gơmơi iâu laĭ amăng anăn Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo kơ phung sang Ơi Adai tơbet. Hrup hăng pô tăt hơdră hmâo laĭ pơthâo ƀing ta. Mơguah anai lĕ ƀing ta hơdơr tơlơi amĭ ama. Ƀing ta hmư̆ tơlơi lu tơlơi adoh. Hrup čơđai adoh, tơpul hlăk ai arkĕ mơ̆n adoh nao tơlơi amĭ ama. Tui anŭn. Amăng anŭn tơlơi čih nao tơlơi bơni kơ Ơi Adai hmâo ba brơi kơ ƀing ta amĭ ama. Tơlơi anai yơh ƀing ta adoh hăng bah jơlah ƀing ta. Ta đŏk anŭn, ta hrăm, ta adoh đĭ tơlơi anŭn. Samơ̆ amăng tơlơi hơdip kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta hơdip amăng sang anŏ ƀing ta hmâo amĭ ama. Wơ̆t ƀing ta hmâo sang anŏ laih, ƀing ta trŭn sang phara, ƀing ta ngă sang phara kơ amĭ ama laih. Ană ataih amĭ ama, ană pơ plơi anai plơi adih. Samơ̆ amăng hrơi amĭ ama anai anai, ƀing ta tơlơi pơpŭ kơ amĭ ama ƀing ta, ñu tơlơi kênh, ƀôdah mơguah hăng tơlơi, ƀôdah ƀu hmâo tơm brơi. Hiư̆m pă. Tui anŭn yơh boh hiăp Ơi Adai črâo kâo hăng rĭm čô ƀing ta, kiăng ƀing ta ngă tui boh hiăp Ơi Adai pơtă. Ƀing ta hmâo jơnum tơlơi hmâo tơlơi 1 mông 10 mơnit laih. Tui anŭn yơh tŏ tui mơ̆ng anai ƀing ta pioh ƀiă mông dơ̆ng ƀing ta hrăm boh hiăp Ơi Adai. Akŏ ñu pơpŭ kơ amĭ ama. Amăng tơlơi pơpŭ kơ amĭ ama, ƀing ta pơhiăp tơlơi ană mơnuih ƀing ta hlăk kơ ƀu đaŏ đưm, arăng iâu lĕ ană đơđa anai, arăng pơpŭ mă sa hrơi. Sa hrơi ñu lĕ ană teh bui kơ amĭ ama, nao ngui amĭ ama, pơja, pơčet pơja kơ amĭ ama, hơdơr bơni kơ amĭ ama. Tơlơi anŭn, ñu mă lĕ sa hrơi đôč tui anŭn. Samơ̆ amăng tơlơi boh hiăp tơlơi pơpŭ kơ amĭ ama, sa hrơi anŭn đôč hă. Anŭn yơh ƀing ta či djai hrăm kơ ƀing boh hiăp Ơi Adai. Amăng anai blung hloh hloh ƀing ta hrăm amăng anai ta kiăng thâo krăn mơ̆n tơlơi phiăn ƀing Israel đưm. Ñu tơlơi, ñu mĭn tơlơi ñu pơpŭ amĭ ama anŭn nah. Hiư̆m pă anŭn, hră Adai čih brơi kơ ñu anŭn, laĭ brơi kơ ñu hiư̆m pă anŭn, ƀing ta kiăng rŏk tui tơlơi boh hiăp Ơi Adai tă tăn. Mrô sa ƀing ta nao hrăm. Tơlơi phiăn pơpŭ amĭ ama kơ ƀing Israel. Amăng anai dah ƀing ta đŏk amăng jơlan sa anai, amăng anai ñu čih nao ƀing Pharisi hăng ƀing tơlơi nai pơtô tơlơi juăt. Ta đŏk amăng jơlan duarơpăn dơ̆ng ñu čih brơi kơ hăng rĭm čô ƀing ta ñu laĭ, tơlơi phiăn anai hiư̆m pă, ñu laĭ anai ngă brơi arăng pơmĭn dah anŭn jing tơlơi boh hiăp. Anŭn yơh kiăng laĭ amăng anai hiư̆m pă, ƀing ơi adon Israel đưm. Kiăng laĭ anŭn. Anŭn yơh tơlơi amăng anai ñu ƀing Pharisi ƀing tơlơi nai pơtô tơlơi juăt yua kơ Khua Yang Yêsu tơlơi hiăp bĭt kơ ñu anŭn. Yua kơ ñu anŭn tơlơi ƀing gih anŭn. Anŭn amăng anai ta mă lĕ tơlơi phiăn pơpŭ kơ amĭ ama ƀing Israel đưm hă. Đưm ră anai ƀing ta hlăk, ră anai ta ƀu thâo, yua ƀing ta ƀu nao phỏng vấn tơña ñu. Samơ̆ amăng hră Adai čih nao hlăk Khua Yang Yêsu hơdip đưm tui anŭn, laĭ nao kơ ƀing ñu anŭn. Anŭn tơlơi phiăn tơlơi ñu pơpŭ kơ amĭ ama hiư̆m pă ƀing ta đŏk boh hiăp Ơi Adai ta ƀuh hiư̆m pă, tơña rĭm čô ƀing ta. Amăng anai yơh boh hiăp Ơi Adai amăng črăn klâo B ñu čih tui anai. Ñu laĭ: Laih anŭn ngă tui tơlơi phiăn ƀing gih pô. Amăng anai ñu čih hiư̆m pă. Ñu laĭ, laih anŭn ngă tui tơlơi phiăn ƀing gih pô. Dah ta đŏk amăng jơlan klâo ta đŏk abih. Ƀing ta hmâo hră amăng tơngan. Hơnai yua yang sat hlăk ƀing ta hmư̆ boh hiăp đơđa ñu ngă ƀing ta ƀuh. Anŭn dah ƀing ta mă hră, ƀing ta kơ laĭ jơlan hơget, črăn hơget, ƀing ta lăng ƀơi anŭn. Ƀing ta či thâo mơ̆ng anŭn. Boh hiăp Ơi Adai tă tăn. Amăng jơlan klâo ñu čih tui anai ñu laĭ. Laih anŭn ngă tui tơlơi phiăn ƀing gih pô lĕ. Kâo đŏk amăng jơlan klâo čar abih, abih jơlan klâo kiăng laĭ, kiăng ƀing ta thâo mơ̆ng anŭn ñu laĭ. Yêsu laĭ glaĭ, bơ kơ ƀing gih, yua hơget ƀing gih ngă gao tơlơi Ơi Adai pơtă, laih anŭn ngă tui tơlơi phiăn ƀing gih pô lĕ. Anai ñu čih nao tơlơi phiăn anai, ƀing gih pô lĕ. Amăng anai yơh ƀing ta kơsem tơlơi ĕp, hrup tơlơi anai, tơlơi phiăn pơpŭ kơ amĭ ama ƀing Israel. Amăng anai čih ƀing gih, ƀing hlơi lĕ, ƀing ta yap anŭn. Amăng anai yơh, ƀing gih lĕ ñu hiăp bĭt lĕ ƀing Pharisi sa đuaĭ, tơlơi ƀing Pharisi anai, nai pơtô tơlơi juăt anai. Kiăng ƀing Israel mơ̆ng anŭn. Tui anŭn. Amăng anai ñu laĭ tơlơi ƀing gih kiăng laĭ nao tơlơi anŭn. Ăt kĕ mơ̆n ƀing ta tơña tơlơi mrô dua tơlơi phiăn ƀing Israel anai, pơpŭ kơ amĭ ama, ñu pơpŭ hiư̆m pă. Ñu ngă kơ amĭ ama hiư̆m pă. Ƀing ta tơña mrô dua ta kơsem amăng anŭn. Tơlơi phiăn tơlơi ƀing Israel anŭn, đưm ƀing nai pơtô tơlơi juăt ƀing Pharisi anŭn anai. Ñu tơlơi pơpŭ kơ amĭ ama đưm ñu hiư̆m pă, ñu ngă anŭn. Anŭn ta kiăng thâo anŭn yơh ƀing ta kơsem amăng črăn rơma hăng jơlan năm ƀing ta ƀuh. Amăng črăn rơma ñu čih tui anai ñu laĭ. Samơ̆ ƀing gih laĭ. Dah ta hiăp tơlơi anai lĕ ta ƀu đŏk tơhrơi. Kâo đŏk amăng jơlan pă, kơnh ƀing ta ƀuh amăng jơlan rơma ñu laĭ hiư̆m pă tui anŭn. Amăng anai kiăng ƀing ta tơhrơi ñu laĭ anai. Yua kơ Ơi Adai hmâo pơtă pơpŭ bĕ kơ amĭ ama ih, laih anŭn hlơi pơhiăp sat kơ ama ƀôdah amĭ sĭt biă mă ñu khŏm tŭ tơlơi djai. Samơ̆ ƀing gih laĭ. Anŭn yơh amăng črăn rơma ñu laĭ, samơ̆ ƀing gih laĭ, ƀing gih laĭ. Kâo laĭ hmâo laĭ laih. Ƀing Israel tơlơi nai pơtô tơlơi juăt anŭn tơlơi hăng tơlơi Pharisi anai. Ñu laĭ, samơ̆ ƀing gih laĭ, tơdah sa čô laĭ kơ ama, ƀôdah kơ amĭ ñu tui anai. Mơnơ̆ng hơget kâo dưi djru kơ ƀing gih, kâo hmâo pơyơr laih kơ Ơi Adai. Ƀing Israel đưm hlăk kơ Yêsu tơlơi. Ñu laĭ hiư̆m pă? Amăng anai ñu laĭ hiư̆m pă? Ñu laĭ tơlơi Yêsu laĭ, gơñu laĭ anai, gơñu laĭ anai. Ƀing Israel laĭ anai. Anŭn, ñu laĭ tơdah sa čô laĭ kơ ama ƀôdah amĭ ñu hiư̆m pă? Mơnơ̆ng hơget kâo dưi djru ƀing gih anai, kâo hmâo pơyơr laih kơ Ơi Adai. Tŏ tui jơlan năm ñu laĭ hơget lĕ? Mơnuih anŭn huai djru kơ amĭ ama ñu dơ̆ng tah. Anŭn. Kiăng laĭ, mơnuih lĕ, mơnuih mă pơyơr kiăng djru amĭ ama ñu pơyơr kơ Ơi Adai anai. Tơlơi anŭn pô anai lĕ huai djru amĭ ama dơ̆ng tah. tơlơi phiăn Israel. Ta wơ̆t glaĭ ƀing ta hmâo mơ̆n tơlơi phiăn ƀing ta hrup Israel. Ană Jrai ƀai mơ̆ng tơha đưm. Ơi yă ƀing ta ka ƀu đaŏ Ơi Adai đưm. Ƀing ta dŏ ñă pioh tơlơi ñu truh ră anai. Hmâo bĕ. Lu tơlơi juăt phara phara amăng tơlơi ană Jrai ƀai ƀing ta. Đưm hmư̆ ih arăng ruai glaĭ, yua kơ čơđai kâo ƀu thâo tơlơi phiăn, tơlơi juăt ană Jrai ƀai ƀing ta. Arăng ruai glaĭ tui anai. Tơha ruai glaĭ tui anai. Ñu laĭ: Djru kơ amĭ ama. Huai djru dơ̆ng tah. Yua hơget? Yua kơ hmâo pô rong laih. Dơ̆ng. Hơget dơ̆ng? Yua pô rong, pơal, pơklă pô rong amĭ ama anŭn. Dơ̆ng. Đưm. Tui ñu rong. Pơal, pơklă pô rong, yua hơget lĕ? Arăng tơña yua hơget ih ƀu nao djru amĭ ama, yua hơget ƀu pơdŏng, yua hơget anai adih arăng tơña. Tơlơi hmâo pô rong mơ̆n. Akŏ glai, akŏ amĭ ta, glai akŏ ama ƀing ta. Pioh abih pơ ñu weh. Dah ta yap glai ñu lu hloh tơ yŏng ta. Ta djru hơget? Tơdah hmâo amăng ană bă Ơi Adai, dŏ hmâo tơlơi pơmĭn hrup kơ ta đưm tui ñu anŭn. Ta pơplih glaĭ. Lĕ tơlơi amăng anai ñu laĭ hrup tơlơi ƀing Israel lĕ, ñu laĭ huai djru amĭ ama dơ̆ng ta, pô anŭn huai djru dơ̆ng ta. Djơ̆ mơ̆n. Kơnh ƀing ta či pơhrăm ƀiă kơ anai, tơlơi ñu djơ̆ hă ƀu djơ̆. Tui anŭn. Lu wơ̆t ƀing ta laĭ hiư̆m pă. Pơal tơlơi đa arăng pơmĭn, lu mơnuih pơmĭn. Ñu laĭ. Mă, pô mă hlơi mă amăng adơi ayŏng ñu, hmâo mă ƀiă ñu pơdrŏng tơ ƀiă ñu. Pô ñu djru ñu. Djru. Djru tơlơi hơget, ta hiăp tơlơi djru, djru tơlơi hơget. Amăng tơlơi mă bruă anai, amăng tơlơi ruă duăm anai, amăng tơlơi djŏp mơta tơlơi hơget amĭ ama ƀing ta kiăng rơkâo. Hă? Tui anŭn. Ƀing ta tơlơi Yuan laĭ sẵn sàng bĕ tơlơi anŭn nao djru. Ƀôdah tơlơi pơal pơklă, čă tui tơlơi juăt tơlơi phiăn đưm ƀing ta mă truh ră anai. Tui anŭn. Dah hmâo lĕ mĭn tui anŭn. Ƀing ta khŏm ƀuh tơlơi boh hiăp Ơi Adai tă tăn, kơnh ƀing ta či hrăm, amăng tơlơi pŭ amĭ ama, amăng tơlơi boh hiăp Ơi Adai pơtă hiư̆m pă. Tui anŭn. Amăng anai dơ̆ng, đơđa tơlơi phiăn laĭ anai ñu laĭ. Ană đah kơmơi yơh, ñu laĭ. Tui anŭn. Ñu laĭ, yua hơget lĕ, arăng laĭ yua hơget anai. Ană đah kơmơi dơ̆ng dưi djru amĭ ama, wai lăng amĭ ama anai adih, pơal ê ană đah kơmơi anai. Ñu laĭ, ană kơ ƀuh đah kơmơi lĕ huai hĭ brĭ, huai hơget ñu hơlar, ñu anŭn, sa čô laĭ tui anŭn. Đa čô anŭn ñu laĭ. Djơ̆ mă, boh hiăp Ơi Adai laĭ tơlơi anŭn, pơpŭ amĭ ama tui anŭn, kơnơ̆ng ană đah kơmơi čă. Tui anŭn. Kơnh ta hrăm pơpŭ hiư̆m pă kiăng glaĭ nao djru anŭn, kơnơ̆ng đah kơmơi nao djru amĭ ama hă. Tơlơi đa đah kơi glaĭ tui anai ñu laĭ. Ƀing ană sŏ ia amĭ laĭ. Hă? Pơal tơlơi sŏ ia đơi. Hơnai dah ta hiăp ană ia lĕ, ră anai đưm, anŭn tơlơi phiăn đưm lĕ. Đah kơmơi mơi nao, wĭt wang nao sŏ ia amĭ ñu, djru kơ amĭ ñu, djru kơ ama, čang hmâo ia ñim. Đah kơmơi ñu, đưm yơh. Hơnai kơ ƀuh anai, ƀu nhất thiết đah kơmơi ôh. Đưm arăng hmâo kă yơh, sŏ ia. Ră anai ƀu kiăng hmâo kă ôh. Ƀâo la tŏ, ƀâo brơi, ƀâo hêm tŏ, čŏ abih ia. Blăp ƀe bra ñu, đĭ sen đa, mă sen đa, nao sŏ. Hă? Ră anai lu tơlơi ƀing đah kơi sŏ ia. Hă, đah kơmơi biă, năng gah ta năng ai lu dŏ lu đah kơmơi. Tui anŭn kiăng laĭ hiư̆m pă? Djru anŭn anai. Ñu không nhất thiết tơlơi đah kơmơi, đah kơi, kiăng laĭ abih bang hlơi mă hmâo amĭ ama. Tơlơi ană bă ƀing ta anŭn. Tui anŭn. Djơ̆ mơ̆n. Samơ̆ ƀing ta lĕ ƀu djru ñu. Hiư̆m pă? Hrup tơlơi phiăn Israel. Tui. Anŭn mrô sa ƀing ta nao tơlơi hrăm. Mrô dua. Khua Yang Yêsu pơklă glaĭ tơlơi phiăn pơpŭ amĭ ama kơ ƀing ơi adon Israel. Yêsu pơklă glaĭ hiư̆m pă? Kiăng laĭ pơklă glaĭ, kiăng laĭ laĭ glaĭ. Pơthâo glaĭ ñu, tơlơi ñu djơ̆ hă, tơlơi ñu soh, tơlơi ñu ƀu djơ̆. Kiăng laĭ anŭn. Pơklă glaĭ kơ, yua ñu amăng tơlơi hơdip, ñu tơlơi ƀu djru amĭ ama ñu laĭ ñu pơyơr kơ Ơi Adai, tơlơi hơget anŏ ñu kiăng djru anŭn. Tui anŭn. Anŭn yơh Yêsu ƀuh tơlơi anŭn, Yêsu laĭ ƀing gih laĭ tui anŭn. Kơ Yêsu bơnai pơklă glaĭ ñu, laĭ glaĭ tơlơi ñu dơ̆ng, tơlơi phiăn kơ ñu tui anŭn, djơ̆ hă ƀu djơ̆. Tui anŭn. Hiư̆m pă Khua Yang Yêsu laĭ kơ ñu? Ƀing ta đŏk amăng jơlan 3a tui anai. Ñu laĭ, Yêsu laĭ glaĭ: Bơ ƀing gih, Yua hơget ƀing gih ngă gao tơlơi Ơi Adai pơtă? Mrô sa. Amăng anai ñu čih hơget? Ñu laĭ ngă gao tơlơi Ơi Adai pơtă. Ngă gao hiư̆m pă? Kiăng laĭ ƀu ngă tui boh hiăp Ơi Adai ôh. Ƀu ngă tui hăng tơlơi Ơi Adai pơtă ôh. Tui anŭn. Tơlơi Ơi Adai pơtă hơget? Ñu laĭ pơpŭ bĕ kơ amĭ ama. Anŭn tơlơi Ơi Adai pơtă. Samơ̆ ñu hiư̆m pă? Ngă gao. Amăng hră Ơi Adai čih ƀing ta đŏk tŏ tui dơ̆ng, ñu laĭ tui anai. Tui anŭn yua tơlơi phiăn ƀing gih pô, ƀing gih lui hĭ boh hiăp Ơi Adai. Ñu laĭ, boh hiăp Ơi Adai laĭ pơpŭ kơ amĭ ama, ñu lui ngă gao, ñu ƀu ngă tui ôh. Tui anŭn. Anŭn yơh ƀing ta đŏk anai, rơđah đong ñu laĭ, tơl ñu laĭ, lui hĭ tơlơi boh hiăp Ơi Adai. Tui anŭn. Anŭn amăng jơlan 6B. Ñu čih pơkŏ rĭm čô ƀing ta. Tui anŭn yua kơ tơlơi phiăn ƀing gih pô, ƀing gih lui hĭ boh hiăp Ơi Adai. Anai yơh tơlơi Khua Yang Yêsu laĭ pơthâo glaĭ, pơklă glaĭ tơlơi phiăn kơ ñu pơpŭ kơ amĭ ama. Hiư̆m pă? Ƀu ngă tui boh hiăp Ơi Adai ôh. Ngă gao anai, lui boh hiăp Ơi Adai. Yua hơget ñu laĭ? Huai djru amĭ ama ôh. Ñu laĭ tui anŭn. Ƀu djơ̆ dŏ dŏ anŭn đôč ôh. Amăng anai ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta dơ̆ng ñu laĭ. Amăng jơlan 7 ñu laĭ: Ơ ƀing plŏm ƀlŏr. Ih, boh hiăp anai hiăp kơ ƀing Israel đưm. Boh hiăp anai dơ̆ng tơlơi Khua Yang Yêsu pơklă glaĭ ƀing Israel, laĭ pơthâo kơ ƀing ơi adon Israel đưm. Ră anai boh hiăp anai hmâo hiăp amăng rĭm čô ƀing ta ƀu? Laĭ anai, ơ ƀing plŏm ƀlŏr. Ƀing ta pơak wơ̆t, tơdah sa čô lĕ pơhiăp laĭ ƀing ta tui anŭn. Hmâo dua čô. Ñu pơdjơ̆ pơsao. Ñu pơdeh laih. Ñu pơrơjah. Sa čô laĭ: Ih ƀlŏr. Laĭ anŭn. Pô anŭn hmư̆ tơlơi boh hiăp ƀlŏr. Hiư̆m pă? Hlơi ñu đĭ wơ̆t. Kiăng laĭ hơhiu. Tơbiă tơlơi khĕnh đet. Tui anŭn. Ƀing ta hiư̆m pă? Ƀing ta lui boh hiăp Ơi Adai, ngă gao boh hiăp Ơi Adai, tơdah boh hiăp. Tơdah ƀing ta tơlơi laĭ huai djru amĭ ama ƀing ta. Tơdah djơ̆ ñu anŭn. Hiư̆m pă? Boh hiăp anai djơ̆ hăng ƀing ta mơ̆n. Ta mơak wơ̆t. Sa čô laĭ ƀing ta ƀlŏr. Ƀing ta ƀu mơak anai. Amăng anai lah plŏm ƀlŏr. Ƀu djơ̆ djơ̆ lôh. Tui anŭn. Ƀu djơ̆ dơ̆ng dŏ anŭn đôč ôh, boh hiăp Ơi Adai čih. Kơ ƀing ta pơklă glaĭ ƀing tơlơi phiăn Israel đưm. Ta đŏk dơ̆ng amăng jơlan 8 ñu laĭ tui anai ñu laĭ: Ƀing anai pơpŭ kơ kâo hăng amăng bah gơñu đôč. Ƀing anai, ta thâo ƀing Israel đưm. Ƀing anai. Boh hiăp anai yơh tơlơi kiăng laĭ pơthâo kơ rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai ƀing ta. Amăng anai čih pơpŭ, amăng kơ yŏ anai jơlan 9 ñu laĭ: Tơlơi gơñu kơkuh pơpŭ kơ kâo jing đôč đač. Dua wơ̆t ñu pơhiăp. Amăng jơlan 8A anai, amăng jơlan 9A anai, čih nao tơlơi, ƀơi gah ngŏ čih pơpŭ, amăng gah ala ñu laĭ kơkuh pơpŭ. Jing đôč đač. Klih yua hơget? Ƀu ngă tui boh hiăp Ơi Adai. Anŭn yơh tơlơi pơpŭ amĭ ama anŭn tơlơi mrô sa amăng tơlơi ană mơnuih, ană mơnuih ƀing ta thâo 10 mơta tơlơi juăt anŭn. Ñu tơlơi juăt tal rơma anŭn. Tui anŭn. Anŭn Ơi Adai pơtă rơđah đong anŭn. Hiư̆m pă dơ̆ng, tơdah ƀing ta huai ƀu djru amĭ ama hrup tơlơi phiăn Israel anŭn. Ƀu djru amĭ ama ngă hơget, pơklă, pơal, pơ anai pơ adih. Ta jing ană ƀu djru ja anŭn. Hiư̆m pă? Ta ƀu ngă tui boh hiăp, ngă gao boh hiăp Ơi Adai, lui boh hiăp Ơi Adai. Tơdah djơ̆ ñu anŭn. Amăng anai ñu laĭ pơthâo kơ rĭm čô ƀing ta, tơlơi kơkuh pơpŭ ƀing ta, hiư̆m pă? 20 thŭn, 30 thŭn, 40 thŭn thâo. Ƀing ta tŭ yua tơlơi hơdip ƀing ta, rĭm klăm ƀing ta nao hrăm nao ôn, tơlơi hrăm boh hiăp Ơi Adai, hrăm abih pran jua. Samơ̆ ƀu ngă tui boh hiăp Ơi Adai pơtă. Hiư̆m pă? Ta duah mơ̆ng ñu, kơkuh pơpŭ ñu, hrup amăng anai laĭ hiư̆m pă? Ñu laĭ amăng bah đôč. Hăng amăng bah gơñu đôč. Hô hô. Triăng. Kơkuh pơpŭ. Abih bang samơ̆ ƀing ta ƀu ngă tui ngă gao boh hiăp Adai, lui boh hiăp Adai. Kơkuh pơpŭ đôč đač, ăt bĕ. Dah ƀing ta pơmĭn ta ka ƀuh ôh tơlơi anŭn, ka ƀuh ten ôh, ƀing ta pơmĭn ta nao bruă mơ̆. Ƀing ta nao bruă ngă hơget ƀu hmâo tŭ yua ôh, đôč đač anŭn gih gir bĕ, gih ăt bĕ tơlơi ñu anŭn. Mơ̆ng anai čih tal mă djơ̆ tơlơi kơkuh pơpŭ, anŭn yơh kâo tơlơi ƀuh ană bă Ơi Adai đơđa jơnum kơkuh pơpŭ. Ƀuh rơñăt hrup ƀing ta anai, kâo bŏ hăng tơlơi mơak biă mă. Gah kâo pô. Jơnum kơkuh pơpŭ rơñăt hmư̆ boh hiăp Ơi Adai pơyơr đĭ tơlơi adoh. Tơlơi pơmĭn hrup kâo jak iâu laĭ mơ̆ng blung kiăng ƀing ta abih bang tơlơi pơmĭn pran jua ƀing ta tuh yuh nao pơ anăp Ơi Adai pơđing tơlơi hơget ƀing ta pioh gah rơngiao wơ̆t. Anŭn kiăng jak đĕt, kiăng hmâo tŭ yua. Ta ƀuh kiăng nao pơ anai, đôč đač. Tui anŭn. Anŭn tơdah kâo ƀuh tơlơi amăng jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai ƀing ta. Hơ, amăng mơ̆ng anai lĕ anŭn. Kơnơ̆ng tơlơi game thâo, Facebook thâo, ngă hơget chat hơget thâo, ră ruai thâo, dŏ ră ruai tơlơi kơđi thâo, biă hơget thâo. Bŏ tơlơi rơngot biă mă. Ƀing ta kơkuh pơpŭ tŭ yua wơ̆t anŭn. Ta hmâo ñă glaĭ. Ta arăng tơña, mơguah anŭn tơlơi nao jơnum kơkuh pơpŭ anai, arăng pơtô akŏ hơget. Thâo laĭ glaĭ bĕ. Ta mĭn glaĭ amăng rĭm čô ƀing ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Hrup ding kơna hmâo jao tơlơi djru amăng tơlơi anih. Kâo ƀuh glaĭ kơsem amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Đŏk boh hiăp anai huĭ biă mă ƀing ană ƀai ñu laĭ djơ̆ nao ƀing ta. Đơđa kơkuh pơpŭ Ơi Adai hiư̆m pă. Ană ñu pơmĭn pĭt hiôk ăt đôč. Ñu klaih mơ̆ng boh hiăp Ơi Adai thâo. Ñu tơlơi năng boh tơlơi kơkuh pơpŭ ƀu yom thâo. Hơget ta ƀu thâo hluh akŏ glô. Rô ană ñu gŭ. Mă, mă, dăm, dăm, rô gŭ. Hiăp bĭt ană ñu. Anŭn anai. Tơl mă rô ană ñu anai. Hiăp bĭt, hơ, hơ, ôm. Mơ̆ng kơkuh pơpŭ ôm ană ñu. Hơ, hơ, ôm. Jơ̆ng kơkuh pơpŭ, ƀu ôm ta. Hiư̆m. Pơtô ñu anŭn. Ƀing ta mĭn glaĭ tơlơi ƀing ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai mĭn. Kâo tơlơi huĭ biă mă ƀing ta tơlơi hrup kơ ƀing Israel. Ơi adon Israel. Ƀu djơ̆ dŏ anŭn đôč ôh, Yêsu pơklă glaĭ. Kiăng laĭ ngă, pơklă glaĭ abih bang tơlơi phiăn ñu anŭn anŭn. Ƀu djơ̆ ôh tui boh hiăp Ơi Adai. Yua hơget ƀing ta đŏk tŏ tui. Ñu laĭ tui anai. Tơlơi gơñu kơkuh pơpŭ kơ kâo jing đôč đač. Yua kơ gơñu pơtô tơlơi phiăn mơnuih pơčeh mă. Tơl mă djơ̆ anŭn anai. Pơtô tơlơi phiăn ană mơnuih pơčeh mă. Ñu pơčeh mă pơtô mă anŭn ka djơ̆ anŭn ôh. Ñu kiăng ñăm pơtô djơ̆, djơ̆ pơtô đôč ôh. Ƀing ta đŏk tŏ tui dơ̆ng, tui anai dơ̆ng ñu laĭ. Ngă brơi arăng pơmĭn dah anŭn jing tơlơi kâo pơtô. Kâo kiăng laĭ hơget. Tơlơi kâo pơtô amăng hră Ơi Adai čih nao kơ tơlơi mĭn dah tơlơi Khua Yang Yêsu tơlơi boh hiăp Ơi Adai anai adih kiăng ngă tơlơi ñu anŭn. Anŭn yơh Yêsu pơklă glaĭ tơlơi phiăn ƀing Israel. Kiăng laĭ ƀu djơ̆ tui boh hiăp Ơi Adai. Ƀu ngă tui boh hiăp Ơi Adai ôh. Kơ rĭm čô ƀing ta. Ta mĭn glaĭ. Ƀing ta thâo jing amĭ ama, ƀing ta adoh bơni. Bơni Ơi Adai brơi kơ amĭ ama. Ơi bơni Ơi Adai anai adih ƀuh amĭ ama ƀing ta. Ta adoh ăt mơai mă, ta ƀlĕ ia ta, ta mơ̆ng tơlơi adoh. Mơak jak hĭ ƀing ană bă Ơi Adai adoh tơlơi ñu anŭn. Mơnuih ƀing ta dah ngă tui anŭn. Hiam. Mrô klâo ƀing ta nao hrăm. Ơi Adai hmâo pơtă ƀing ta khŏm pơpŭ kơ amĭ ama. Yua hơget boh hiăp khŏm kơ čih pơ anai. Amăng tơlơi 10 mơta tơlơi juăt ñu hmâo mơ̆ng anŭn. Tal rơma anŭn, jing dŏ mơnuih mrô sa anŭn. Pŭ bĕ amĭ ama. Anai yơh. Anai tơlơi pơtă kơ Ơi Adai, tơlơi hmâo pơtă amăng jơlan pă ñu laĭ. Yua Ơi Adai hmâo pơtă. Rơđah rơđông, yua Ơi Adai hmâo pơtă. Tui anŭn mơ̆. Anŭn ñu laĭ, pơpŭ bĕ kơ amĭ ama ih. Pơpŭ hiư̆m lĕ, pơpŭ lĕ. Ƀing ta juăt lăng, ta lăng ama ƀing ta ih. Ƀun rin đơi. Ama ƀing ta pơdrŏng ƀun rin đah mơ̆. Yua ƀing ta pơra pơra. Ană pơdrŏng đah ƀun rin. Ană tha rơma laih. anai tơlơi dŏ hlar anŭn dŏ tơdăm ƀiă anŭn. Đơđa hiư̆m pă amĭ ama ƀing ta hiư̆m pă, hmâo tơlơi ruă truh kơ ñu, wen wa, đa amĭ ama ta hiam drơi jăn, đa amĭ ama ƀing ta hiư̆m pă, đaŏ kơ Ơi Adai, đa amĭ ama hiư̆m pă, tơdu amăng tơlơi đaŏ, đơđa ka ƀu đaŏ ôh. Đa mơnŭn dơ̆ng hiư̆m pă, amĭ ama ta khĭn đet, đa amĭ ama ta hiư̆m pă, djăm dưm. Tơlơi pŭ ƀing ta dựa vào ñu anŭn, ƀing ta kơnang ƀing ñu. Ôh, amĭ ama ta pơdrŏng anai. Ôh, amĭ ama ta ngă hiam anai. Ƀing ta ƀu ƀuh ñu mơ̆. Ôh, amĭ ama ƀing ƀun rin, amĭ ama ta ruă anŭn, amĭ ama ƀing ta ƀu thâo wa. Ôh, amĭ ama ƀing ta khĭn đet. Ôh, amĭ ama ƀing ta ƀu đaŏ. Ôh, amĭ ama ƀing ta ƀu hiam drơi. Ôh, ƀing ta ƀu pơpŭ. Tui anŭn hă. Boh hiăp Ơi Adai pơpŭ kơ amĭ ama ñu ƀu čih tŏ tui ôh, pơdrŏng ƀôdah ƀun rin, ƀôdah ruă, ƀôdah hiam hơget mơ̆ng anŭn. Kiăng laĭ, gih mă hlơi mă hmâo amĭ ama, pơpŭ kơ amĭ ama. Kiăng laĭ, pơyom. Pơpŭ, luai gŭ. Rĭm čô anŭn. Samơ̆ ƀing ta hmâo tơlơi pơpŭ gah kơ amĭ ama ƀing ta. Lu ƀing ană bă Ơi Adai dŏ ñu khĭn đĭ, khĭn ñu đĭ wơ̆t, ană ñu đĭ wơ̆t, hiăp kơ amĭ ama hiư̆m pă. Lu tơlơi phĭ, lu tơlơi ruă kơ amĭ ama. Amăng anai ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta đŏk jơlan 4b tui anai. Hlơi pô pơhiăp sat kơ ama ƀôdah amĭ, sĭt biă mă ñu khŏm tŭ tơlơi djai. Ƀing ta đŏk boh hiăp anai. Amăng anai ñu čih. Hlơi pô pơhiăp sat kơ amĭ ama. Kiăng laĭ pơpŭ amĭ ama. Hrup tơlơi phiăn Israel tơlơi ñu ƀu djru amĭ ama. Pơpŭ amĭ ama hiư̆m pă. Luai gŭ pơyom amĭ ama. Djru kơ amĭ ama. Anŭn pơpŭ amĭ ama. Amăng anai jing anăm pơhiăp sat kơ amĭ ama ôh. Hiăp hiam kơ amĭ ama. Anŭn pơpŭ amĭ ama. Samơ̆ tơdah ƀing ta lĕ pơhiăp sat kơ amĭ ama ƀing ta. Hiư̆m, ñu pơpŭ amĭ ama mơ̆n. Amĭ ama ƀing ta, ơ dăm, ơ mŏ. Ta hiam kâo laĭ ih, kâo pơtă ih, kâo pơtô ih, anai adih, anai adih. Ƀing ta dŏ glaĭ, ƀing ta mơ̆ng amĭ ama ƀing ta pơtô ƀĭ. Ƀôdah ta amăng klŏ glŏk lĕ mĭn, amĭ ama kâo anai ta ha, thê đĕ đưm, hơnai thê đa, thê đĕ tơlơi 4.0 tơlơi 5.0, ƀu djơ̆ jĕ mơ̆, ƀu mơ̆ng kơ amĭ ama ôh, ƀu pơpŭ amĭ ama ôh, hmâo ƀĭ. Ră anai tơlơi lu mơnuih ƀu kiăng hiăp sat amĭ ama, yua kơ ƀing ta hmâo tơlơi boh hiăp Ơi Adai. Kiăng ngă hiam amĭ ama. Anŭn tơlơi pơpŭ. Sa boh plơi. Ƀuh pô anŭn ngă čơ̆. Djơ̆ hrơi anai. Hrơi pơpŭ amĭ ama. Amăng sang Ơi Adai pơtă pơpŭ kơ amĭ ama, amăng hrơi pơanăp anai laĭ pơthâo ñu hrơi juh tal hlâo. Hrơi pơanăp anai pơpŭ amĭ ama. Laĭ pơthâo. Ană bă, ƀing bang ană bă ƀai lu mă, ta laĭ tŏng hmâo, ta laĭ 80%, ta ƀu hmâo yam laĭ, ta laĭ ƀu păn laĭ 90%, 80% hiư̆m pă. Leng kơ prăk met tơlơi kiăng ngă hiam amĭ ama, hiăp hiam amĭ ama. Ñu pơtă pô pơgrô čơ̆ ñu laĭ. Ñu nao pơ čơ̆ ñu gơ̆ng sem ĕp. Ƀañ anai dŏ 10 bô, ih nao tŏ ƀañ mơmăk, mơmăk biă. Ƀañ pis, ƀañ gĕt anŭn, ƀañ mơmăk, mơmăk biă lu prăk jên biă anŭn. Yua hrơi pơpŭ amĭ ama mơi tŏng nao tŏ pơ ih anai. Kiăng pơƀut glaĭ tăng brơi amĭ ama mơi. Nao laĭ pô mă pơgrô kuan, pơgrô čơ̆, pơgrô ƀañ anŭn. Ñu prăk met. Đơđa dơ̆ng ñu laĭ, ih ñă, kơtăk tơlơi hmâo jŭ hŏ, ƀing ta kơdŭng anŭn, ƀi, màu đen, ƀing ta pioh anŭn, đa mă hộp hŏ pioh anŭn, tăng kơ amĭ ama. Kiăng kơ tŏng nao hiăp amĭ ama, hiăp hiam amĭ ama, pơpŭ pơyom amĭ ama, amăng hrơi amĭ ama. Ană mơnuih dơ̆ng đăt sa blan laih, đăt khŏ, đăt ao, đăt gĕt brơi kơ amĭ ama, pioh kơ amĭ ama. Ƀing ta ƀuh hiam ƀĭ. Mơ̆ng tơlơi boh hiăp Ơi Adai, ră anai ană bă Ơi Adai, ling kơ thâo soh tơlơi pơpŭ ama, amăng hrơi anai, lu lin ană bă Ơi Adai ngă hiam amĭ ama. Bŏ tơlơi mơak mơai biă mă. Anŭn djơ̆ tơlơi boh hiăp Ơi Adai. Kơ tơlơi anŭn, djru amĭ ama kiăng gĕt amăng sang anŏ djru lĕ, nao, nao, nao. Ƀu khă kơ̆ng, ƀu mĭn dơ̆ng ta, tơlơi anŭn. Yua hơget, pơmĭn glaĭ, ta yua amĭ ama ñu, ta kiăng rai ñu, čem rong ƀing tơlơi gleh glan ñu. Ñu mơ̆m mem ƀing ta, dah ta pơmĭn tơlơi mơ̆ng anai, ƀing ta mơhia đôč, yua ƀing ta hmâo ană bă, yua ƀing ta thâo krăn tơlơi gleh glan kơ amĭ ama ƀing ta. Ta ngă pơja tơlơi ñu đôč, biă đôč. Ră anai ƀu djơ̆ arăng tơlơi brơi mơnơ̆ng đôč ôh, ră anai hiư̆m pă đơđa arăng brơi. Ta hiăp nao, jên dơ̆ng ƀing arăng hmâo. Ƀing ƀu đaŏ anai, ƀing ta ĕp ƀơi añing, ƀing ñu laĭ ƀă. Anăm wơr bĭt tơlơi anai hŏ, ñu laĭ. Tơlơi hơget ta thâo. Sa, anăm sai kơ kă ôh amăng prăk kăk. Sai djơ̆. Dua, anăm tơlơi ruai raih ôh amĭ ama hŏ, mrô sa ƀăng anŭn tŏ tui hŏ. Arăng ƀu đaŏ ôh anŭn. Ñu ƀu laĭ tơlơi pô anŭn dih. Amĭ ama. Ƀing ta jing ană bă Ơi Adai hiư̆m pă ƀing ta mĭn amĭ ama. Ta pơpŭ pơyom amĭ ama. Anai yơh pơtă kơ rĭm čô ƀing ta wơ̆t kơ pô. Boh hiăp Ơi Adai pơtă abih bang. Ƀing tơlơi dăm dra ră anai ñu brŏ ataih ataih. Amăng kwar Gia Lai ta mơ̆n ñu brŏ ataih. Ƀuh tơlơi pơpŭ amĭ ama. Ñu jang tơlơi bruă Yuan taih taih, ană bruă Jrai ƀing taih taih taih. Ƀuh hrơi anai, ñu glaĭ pơ sang. Ñu glaĭ pơ sang. Dua tơlơi ƀing gơñu, rŏ rai tơrŏ gŭp ñu tui anai ñu laĭ. Ñu laĭ ta blơi amĭ ama, ta blơi tơlơi hơget dih, brơi ñu hơget dih. Tui anai anai. Dua anŭn thâo lăng hoàn cảnh gia đình dua ñu. Ñu năng anai tơlơi dŏ hơdip ñu năng tui anai. Ñu laĭ, amĭ ama ih tơriăng čăk jek ih, ñu laĭ. Tơriăng čăk jek anai dih ñu laĭ. Sa čô ñu laĭ, amĭ ih, ama ih ñu laĭ, dŏ sang lu biă, boh nik ñu amĭ ih, dŏ sang nanao ih. Ñu laĭ tui anŭn. Ta tơ̆ng blơi ñu ƀă. Tơlơi mĭn ñu biă tui anai. Tơdăm đôč kă mơ̆ng anai ñu laĭ tui anai. Amĭ ih laĭ dŏ sang laĭ, ih blơi ñu ta laĭ ñu ƀă. Lu ia mat thơ, lu kơ kin uă ƀô̆ ñu. Hiư̆m pă mă dŏ ơn tui anŭn. Ñu laĭ anŭn. Kơnh kâo laĭ ama kâo nao bruă, kâo brơi brơi ñu mŏk anai. Ao jek anai. Lu khŏ jek anai. Brơi brơi ñu nao bruă. Čang ñu pơhrôp ñu nao iă iong. Hơjan lim, lu kơtăk anai. Ăk bĕ. Ƀing ta pơmĭn kơ tui anŭn. Lu wơ̆t ƀing ta ƀu ƀuh. Tui anŭn. Đưm amĭ ama ƀing ta, ƀu hmâo ao, blơi brơi ta ao. Kơƀah hơget ta iâu, amĭ ama ta brơi ƀing ta. Ră anai dơ̆ng ƀing ta prŏng ta hmâo mă sang hmua, ƀing ta pơmĭn kơ. Khŏm djru amĭ ama. Khŏm pơhiăp hiam kơ amĭ ama. Khŏm pơpŭ pơyom kơ amĭ ama. Anai boh hiăp Ơi Adai. Boh hiăp Ơi Adai. Tă tăn kâo hăng rĭm čô. Rơkâo Yang Hiam Ơi Adai djru kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Tơdah hlơi amăng rĭm čô ƀing ta ka pơpŭ amĭ ama. Ƀu djơ̆ pơpŭ amĭ ama amăng sa hrơi anai. Pơpŭ amĭ ama ñu ƀu čih sa hrơi dua hrơi. Pơpŭ kơ amĭ ama tơl abih tơlơi hơdip ƀing ta. Djru amĭ ama, hiăp hiam amĭ ama, pơyom amĭ ama. Tui anŭn. Rơkâo kơ Ơi Adai djru ta, pha pran tang, kiăng ƀing ta ngă tui boh hiăp Ñu. Amen. Ta bơni kơ Ơi Adai prŏng prin biă mă. Ơi Adai yua bah jơlah ding kơna Ñu Ama Kli An pơpha boh hiăp ƀơi mơguah anai jing phŭn yom kơ kâo rĭm čô ƀing ta. Djơ̆ kơ hrơi hơdơr kơ amĭ ama. Anŭn yơh tơdah ta mĭn glaĭ, lăng glaĭ amăng sang anŏ ƀing ta. Hơget sang anŏ ƀing ta juăt rơbat laih, ƀơi hrơi hơpŭ amĭ ama ƀing ta dưi ƀuh yơh. Anŭn yơh ƀơi mông anai, boh hiăp anai amăng hră Mathiơ črăn 15 lăn 3 truh kơ lăn 9 anai. Hmâo klâo mơta tơlơi hiăp ñu gơ̆ ƀing ta. Mông anai ƀing ta nao kơ tơlơi iâu laĭ tui hăng boh hiăp ƀơi mơguah anai. Kiăng boh hiăp anai dưi kơđŏm amăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta, dơ̆ng ta hmư̆ boh hiăp anai. Rơkâo kơ tha sang yang pô čih hră dua đĭ kơ anăp iâu laĭ tui boh hiăp Ơi Adai ƀơi mơguah anai. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ama gơmơi dŏ pơ adai adih hơi, Ih ƀuh hăng thâo tơlơi pơmĭn hăng bruă mă kơ gơmơi ƀơi anăp Ih, jing agaih agong rơđah rơđong biă mă. Ơ Ama ah, mơguah anai gơmơi hơ̆k mơak Ih pha brơi kơ gơmơi jing suaih pral hmâo pran jua, hmâo tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ Ih mơ̆ng hrơi anai. Mơguah anai jing kơ djơ̆ mơ̆n jing hrơi pơpŭ kơ amĭ ama amăng sang Ơi Adai. Ơ Ama ah, mông anai jing kơ mông gơmơi hmư̆ ding kơna Ih pơpha kơ rĭm čô gơmơi boh pơhiăp. Boh pơhiăp anai jing boh pơhiăp mơ̆ng Ih pô, yua kơ ding kơna Ih čih brơi kơ rĭm čô gơmơi hrăm, čang jai gơmơi hơdip lŏn tơnah anai, čang gơmơi hơdip hmâo boh pơhiăp. Anŭn jing akŏ Ih pơpŭ kơ amĭ ama. Ơ Khua Yang sa ah, hră tơlơi pơhiăp Ih pơtă hăng pơthâo brơi kơ rĭm čô gơmơi. Thâo krăn gơmơi jing ană bă, thâo krăn jing kơ amĭ ama, ƀă ƀem čem rong gleh tơnap. Ama ah, čang kơ rĭm čô gơmơi hmâo pran jua pơpŭ. Ơ Ama ah, gơmơi hrăm glaĭ jing kơ yua kơ rơnŭk anih dih ană Israel. Ama ah, ñu jing kơ pơpŭ amĭ ama, ñu laĭ ñu pơpŭ yua kơ dram gơnam ñu hmâo pơyơr laih. Anŭn jing kơ ñu ƀu kiăng pơpŭ tơ̆ng tah, čang kơ amăng pran jua tơlơi pơmĭn. Ơ Khua Yang sa ơi, tơlơi phiăn ƀing ană Israel đưm dih, ñu hrup hăng tơlơi anŭn. Pơkơnar pơhiăp Ih hmâo pơtă kơ gơmơi hrơi anai kar kaĭ phara biă mă. Ñu ƀu gêh găl ôh. Ñu tơlơi pơpŭ anŭn jing pơpŭ amăng bah jơlah đôč. Pran jua dŏ ataih biă mă. Ơ Khua Yang sa ơi. Tui anŭn yơh, Ih pơtă kơ rĭm čô gơmơi kar kaĭ mơ̆n hrơi anai. Ih pơklă glaĭ tơlơi phiăn anŭn kơ rĭm čô gơmơi, čang kơ rĭm čô gơmơi hơdip hrơi anai thâo krăn tơlơi pơpŭ amĭ ama jing sa tơlơi yom. Hră tơlơi pơhiăp Ih laĭ pơpŭ bĕ kơ amĭ ama ih. Ơ Khua Yang, mơ̆ng rơnŭk anai truh hrơi anai, ñu hmâo amăng tơlơi juăt ơi Môis. Ih yua laih ding kơna Ih ơi Môis čih pioh tơlơi juăt anai, čang rĭm čô gơmơi thâo pơpŭ kơ amĭ ama. Ơ Khua Yang sa ơi, tui tơlơi pơhiăp Ih laĭ, tơdah kơ rĭm čô gơmơi ƀu thâo pơpŭ ôh kơ amĭ ama, tơlơi pơhiăp anai pơtă kơ rĭm čô gơmơi, hlơi pô ƀu pơpŭ ôh amĭ ama, ñu či tŭ mă tơlơi djai. Ơ Ama ah, tơlơi pơtă prŏng Ih hmâo pơthâo brơi kơ rĭm čô gơmơi. Ih pap brơi kơ tơm brơi hrơi tơm dih gơmơi hiăp hăng amĭ hăng ama ƀu hiam ôh. Ơ Ama, Ih pô pap brơi kơ gơmơi đa. Gơmơi djik djak kơ amĭ ama. Yua kơ ñu kơƀah, yua kơ ñu ƀu thâo phe pho, yua kơ ñu juăt tŏ. Hmâo lu ană bă djik djak kơ ană amĭ ama. Ơ Ama, Ih pap brơi kơ gơmơi, yua kơ gơmơi jing ană bă Ih. Yua kơ gơmơi jing sa ƀing đaŏ. Čang kơ gơmơi thâo krăn tơlơi anai jing kơ ñu ƀu gêh găl ôh. Amĭ ama gơmơi ƀă ƀem, amĭ ama gơmơi čem rong. Jan ƀu bơngơ̆t, ơ̆t ƀu rŭ, rơbŭ ƀu lăng ôh. Suh hơduah, sơi ia, añăm ƀơ̆ng, sum đao, ao buh. Hăng abih pran jua, hơdơr glaĭ ană, hơdơr glaĭ čô. Tơlơi anai kơ rĭm čô gơmơi mĭn. Ƀuh glaĭ gơmơi jing ama, jing amĭ laih. Gơmơi wai lăng, gơmơi čem rong ană bă gơmơi. Bơ gơmơi jing ană, brơi gơmơi ƀuh tơlơi anŭn jing rup pơthâo brơi kơ rĭm čô gơmơi. Hơdơr glaĭ tơlơi gleh amĭ, tơlơi gleh ama. Ơ Ơi Adai ah, Ih pap brơi kơ gơmơi đa. Ơ Khua Yang sa ơi, hrơi anai Ih djru bĕ kơ rĭm čô gơmơi mơ̆ng hrơi anai pơ anăp. Čang rĭm čô gơmơi thâo pơyom kơ amĭ ama. Ƀu djơ̆ gơmơi kơnơ̆ng pơpŭ amăng hrơi anai đôč ôh. Yua kơ hrơi anai jing pơhơdơr glaĭ kơ rĭm čô gơmơi. Kơ tơm brơi hrơi tơm dih gơmơi tơdu, gơmơi kơƀah. Gơmơi hiăp amĭ hăng ama ƀu hiam ƀu djơ̆ ôh. Samơ̆ hrơi anai, ding kơna Ih pơhơdơr kơ rĭm čô gơmơi. Ding kơna Ih pơtô kơ gơmơi. Čang gơmơi hơdơr glaĭ, pơklă glaĭ kơ rĭm čô gơmơi, lăng glaĭ gơmơi pô jing sa čô mơnuih đaŏ. Čang kơ hmâo thâo, hmâo tơlơi rai, pơpŭ, thâo pơbơni kơ amĭ ama, ƀă ƀem čem rong gơmơi. Anŭn jing sa čô ƀing đaŏ thâo huĭ pŭ, thâo gưt, thâo luă gŭ pŭ kơ amĭ ama. Anŭn jing sa čô ƀing đaŏ sĭt. Tơdah gơmơi đaŏ amăng bah đôč, tơdah gơmơi bưp amĭ, bưp ama, laih anŭn gơmơi hiăp sat, mơhiăh kơ amĭ, hiăp kơ ama. Tơlơi anŭn sa rơdơi tơlơi pơhiăp Ih mơtă kơ gơmơi. Či ba nao kơ gơmơi, nao kơ tơlơi djai rơngiă đôč đač ôh. Anŭn jing tơlơi phak mơ̆ng Ih pô Ama ah. Ih djru kơ rĭm čô gơmơi thâo răng laih anŭn kơčăng mơ̆ng hrơi anai anăp, čang rĭm čô gơmơi thâo pơyom kơ amĭ ama. Hloh anŭn Ih jing Ơi Adai, jing Ama, jing amĭ kơ gơmơi. Čang rĭm čô gơmơi thâo pơpŭ kơ Ih mơ̆n. Ơ Ơi Adai ah. Anăm gơmơi pơpŭ. Hrơi anai gơmơi jơnum, gơmơi rai kơkuh pơpŭ Ih. Anăm gơmơi lăng jing tơlơi pơpŭ anŭn jing hrup đôč đač ôh. Hră tơlơi pơhiăp Ih amăng hră Yôhan črăn 4, 24. Ih jing Ơi Adai, jing Yang. Čang rĭm čô gơmơi pơpŭ kơ Ih. Mă hăng pran jua tơlơi sĭt laih anŭn kơkuh pơpŭ kơ Ih. Djơ̆ gơmơi pơpŭ hăng ƀăng jơlah bah đôč, đač đôč. Anŭn jing kơ tơlơi anŭn jing pơčeh mă gơmơi pô đôč, Ih pap brơi kơ gơmơi đa. Mông anai, kâo pơyơr đĭ tơlơi gơmơi hmư̆. Čang tơlơi pơhiăp anai kơđŏm amăng pran jua rĭm čô gơmơi. Bơni hơơč Ih mông anai. Kâo iâu laĭ bơni hơơč Ih hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ta bơni kơ Ơi Adai hmâo dŏ hơbĭt ƀing ta dơ̆ng mơ̆ng phŭn ta mŭt nao hơdră hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Bơni mơ̆n ding kơna Ơi Adai, khua pô pơtô Ama Kli An sang anŏ ñu guah anai pơpha boh hiăp kơ abih bang ƀing ta. Bơni mơ̆n ƀing nai pô pơtô, laih bơni mơ̆n abih bang ƀing tha sang yang, ƀing pĕ gông bruă, laih ƀing trang rup, laih abih bang ƀing đaŏ ta. Hơdră ƀing ta pơjơnum ñu pơjưh dŏ anai. Ƀơi mông anai hăng tơlơi pŭ rơkâo abih bang sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng. Ta adoh Haleluya giŏng anŭn ding kơna Ơi Adai iâu laĭ pơjưh hơdră. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih Ơi Adai, Ama gơmơi dŏ amăng adai adih. Kơlih yua Ih hmâo tăt gai tơlơi hơdră jơnum kơkuh pơpŭ gơmơi, Ih hmâo dŏ hrŏm hơbĭt, Ih hmâo tuh tơlơi mơyun hiam čơdơ̆ng gơmơi mŭt truh mông jưh anai Ama, bŏ tơlơi mơak mơai biă mă yơh. Tơlơi anai yơh Ama ngă brơi pran jua gơmơi mơak mơai kơnang Ih lu hloh dơ̆ng. Rơkâo Ih dơ̆ng Ama, tơlơi gơmơi biă mơ̆ng anŏ anih rơgoh anai. Rơkâo Ih dơ̆ng tăt gai mơ̆ng tơlơi hơdip gơmơi dơ̆ng, tuh tơlơi mơyun hiam amăng rĭm čô ană bă mơ̆ng anai, kiăng rĭm hrơi, kiăng gơmơi thâo krăn, Ih yơh pô git gai, pô brơi kơ gơmơi tơlơi hiam drơi jăn, lu tơlơi mơyun hiam dơ̆ng Ama. Bơni Ih lu lin biă mă, gơmơi iâu laĭ amăng anăn Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta, ta dŏ be̱r glaĭ ƀiă, ta hmư̆ tơlơi pơtă.